Entonces, si aún no se ha manifestado el milagro sobre tu vida, si no se ha manifestado la sanidad, déjame decirte, espéralo. And let me tell you, if your miracle has not manifested yet, keep waiting on Sigue God. Sigue firme en la fe. Stay firm in your Sigue faith. Sigue creyendo. Continue to believe. Sigue confiando Continue en Dios. To trust in God. Porque algo está a punto de ocurrir Because en tu vida. Because something is about to happen in your wow, life. Wow, 40 años esperando que algo sucediera en su vida. 40 years waiting for something to happen, for a miracle. ¿Qué quiere decir esto? What does this mean? Que hay milagros que solo se manifestarán por tu perseverancia, por tu paciencia que tú tienes en Dios. That there are miracles that require for you to wait and be patient on God. Gloria a Dios. Tócate a alguien y dile, sé paciente, sé perseverante en Dios. Tell somebody you need to continue being patient, persevere in God. Dios no está ajeno a tus necesidades. And what this means, and I need you to understand that, is that God is aware of your needs. Él quiere, Él puede, Él tiene el poder para hacer eso que tú tanto necesitas. He wants and He can to do, he can do for you what you need. Él tiene el poder para hacer eso que los hombres ahora mismo no pueden hacer por ti. And He has the power to do for you what people cannot do for you. Gloria a Dios. Escucha esto, por favor. Listen to this, please. Porque Jesús no le preguntó a este hombre, hey, ya tú llevas casi 40 años aquí, ¿por qué tú no te has sanado? ¿Por qué no te has sanado? Because Jesus didn't ask this man, hey, you've been here for almost 40 years, why are you not healed yet? Por el contrario, la pregunta fue, ¿quiere ser sano? The opposite is true. He actually asks, would you like to be healed? ¿Qué nos da a entender esto? Que este hombre estaba acostumbrado a estar enfermo, a estar en esta condición, casi 40 años en esta condición. This man was already used to being sick for almost 40 years. Nunca te acostumbres a vivir en miseria. Tell somebody, never get accustomed to living in misery. No te acostumbres a vivir de esa forma que tú estás en esta hora. Do not get used to the situation you're in as if it was permanent. Tampoco te acostumbres a vivir enfermo. Do not get used to just being sick. No te acostumbres a vivir en ansiedad, en depresión, en limitaciones. Do not get used to being in limitations or being in need. Hoy es un buen día para que tu milagro ocurra, caramba. Today is a good day for your miracle to happen. Dile a la miseria fuera de mi vida. Tell misery, get away from me. Habrá alguien que lo diga. Dile a la enfermedad fuera de mi vida en el nombre Tell de Jesús. Tell sickness, get away from my Dile life. Dile a la depresión, a las limitaciones fuera de mi vida en el nombre de Jesús. Tell depression and limitations, get away from my life in the name of Jesus. ¿Por qué yo digo esto? Why do I say this? Porque uno mayor que el ángel que movía aquellas aguas está en esta casa. Because one greater than the angel that moved the water is in this house. Nuevamente, uno mayor que aquel ángel que movía las aguas está aquí. Again, one greater than that angel that moved the water su is here. Su nombre es Jesús. And his name is Jesus. Nombre que es sobre todo nombre. Name that is above all names. En el cielo, la tierra y debajo de la tierra. In heaven, on earth, and below earth. Amen, amen. Es su nombre Jesucristo. His name is Jesus Christ. Habrá alguien que adore a Dios por esto. Can you worship God? Dios Amen. Está en esta casa. God is here. No te acostumbres a vivir de la forma que está viviendo. Do not get accustomed to staying the way you Gloria. Are. Gloria a Dios.